a Tāwani tana māra ki te rimurimu, engari ki au nei he kai! Whakamātauria ki te kāinga! Anei ngā rauemi. He raihi huhi. He winika raihi. Kotahi te pune nui huka rauiti. Kia whā ngā rau rimurimu. He wairanu huamata. Kotahi te kūkama koripi. He huakāro kōrahirahi. He karoti kōripi. He whāriki huhi. Ā, he kīnaki hōi. Tuatahi, horoia te raihi, haere tonu kia mahea te wai. Purua ki te kōhua, ā, whakakīngia ki te wai kia kotahi me te haurua kapu wai māori. Purua te winika me te huka ki te ngaruiti mō te 30 hēkona kia rewa katoa te huka. Kia māua te raihi, waiho ki te taha kia mātao haere, kātahi ka rau atu te ranunga winika. Whakatakotongia te rau rimurimu ki te whāriki, ko te taha pīata ki raro. Mā ō matimati, horapangia te raihi ki te pepa rimurimu, waiho kia ruahinumita ki ia taha. Nā, ūwhia te raihi ki te wairanu huamata. Ā, whakatakotongia ngā kai whakauru e hiahia nei e koe. Mā te whāriki nei, rorungia te huhi pēnei. Tapahia he wāhanga māu, ka pai! Whakaritea he huhi tuarua. Ināianei, kaingia! Ka reka hoki!